ende kanisa ya Brown East. Kero chiarenge ko chiabe sana na nusu chiabotuko okira rero. Nanyara konyora kero toreire nche no mweiguone nanyara konyora riberera rikongitira na eriokiri chire nyomba. Enai mokio brangeti obunabo tawjense monabwato umwana oyo twarenge nero mweiguone namate itwaire. Namo bisio brangeti obu twabwate gakito twarusie jabina gozoka isiko na okura akitango itunde akito goje akibarai akito goje sowa gaki morai tokonyo moro ne bwense gweto konyo akito agiruneke bo nyasa ne ro tokonya ketore moyo mbiya mono. Ole. Samarieta igonkorokwa omurai Dorka kwambuka mukwa oyo oro omurai omutang'ani bwa ekanisa ya Brown East nigo twakorete ogosasima rituko ria igoro buya kero yomo akagenda ase enka yaye buya bono rimambia yabeire daika isano erigereri chinsa kianda nanyora esimi korwa ase omurai oyo omokoro Julius Mosomi ondipoting omurai ekanisa yayire yaeri iswali naboria ori okorabaine nyasaye namotoria orwo ong'iraneria ontebia mbaminchuria amakwiri ayo barabumba arwo obuya lakini ebinto bia ekanisa bionsi tigo biaera obugabwo twayerera gocha amo na efamily yane kero ngoika iga nigo nanyora abanto abange abashiriki ba Brown East abaamate baita around iga bonsi pinororo barenge iga bono bune ekanisa endere egochaka bono nabo twanyorire ogwakwa okonene twanyorire asara enene ekiagere step konyora twasukire naende nigo twairanire maega ebirogo abashiriki bagoikaransera ebirogo bietaneti 150 bionsi pi nigo biaya nabo igo public system togotumeka ebwate ebinto bionsi nigo biayi biaera nase eng'enche ya ekanisa eye ngotumekerera nchiga iga utensils chionsi pi emetungi togotumeka buna totabwati amache ang'e iga emetungi egosomberwa amache rituko ria Friday emetungi eye yonsi pi nigo yaya nabo igo decorations togokora esinagogi pulpit yarorekana buya konyora abang'ina berure bagorire chirori chiebitambaa ibere chinyia chitarakunurwa nabo igo ntobwate chineti togotekoreteria asaya na amauga ebi bionsi pi mbiaya amo ne esanduku ye tithe and offerings yonsi iyaya iga ebinto biaya ninche omorisia bw'ekanisa eng'ina ye Sabbath school we abo ngwancherana aba bakwanire tuna omorisia otenenerete ekanisa eye yanene yere manu yaito ing'amae nebinto bisaregete nebinge enkwana yachira iga ing'a ebinto bisare intotoreti kende intotoreti kende nonya nekemo pi enyomba ye ekanisa iga eyiete nebinto biosi bino togotumba bono enkwana yachire erara kabere ebasa kobochogania ekero bono twatata buya iga nabarai iga twanyora ebinto bionsi biguyete bikaera pi na cost yaye igere 1.5 million bono ekinda atebe buno morai nogosorora bari nomoyo omuya bwogokonya abarai baito gochakera MCA gocha omochumbe gochicha omogabana gochicha omogumenerefu gochicha seneta na bande bonsi bari ebirogo ebinene buna bono nyekonyarekana ntwariganetie omorai oito omosike Daktari Ruto karache rituko ria Jumatatu na bondo ucheng'aiga okogani kwabeire amanyigwe onye konyara